Entón chamou ao fillo. Gabielovski, Gabielovski, podes na man botar pa cá l'allicate? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e acabar xa limparemos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, tiraban e tiraban, e a cabaza non arriscaba. Entón chamou á filla. Miriamovski, podes por na man botar a cabaza al rincán? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, tiraban e tiraban, e a cabaza non arrincaba. Entón chamou ao neto. Manuelosco Chosco, podes botar a cabaza al rincán? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, tiraban e tiraban, e a cabaza non arrincaba. Entón chamou á neta. Kazmoski, pódesme na man botar para a cabaza brincar? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, tiraban e tiraban, e a cabaza non arrancaba. Pedrosco Cosco, podes unha man botar para a cabaza brincar? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, o cabalo agarrado á neta, tiraban e tiraban, e a cabaza non arriscaba. Entón chamou ao can. Papaloski, pódesme unha man botar para a cabaza brincar? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, o cabalo agarrado á neta, o can agarrado ao cabalo. Tiraban e tiraban e a cabaza non arriscaba. Entón chamou ao gato. Migueloski, pódeme unha man botar pa cabaza brincar? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, o cabalo agarrado á neta, o can agarrado ao cabalo, o gato agarrado ao can. Tiraban e tiraban, e a cabaza non arriscaba. Entón chamou á gata. Noa Cosca, pode miña man botar para a cabaza brincar? Xa vou. Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, o cabalo agarrado á neta, o can agarrado ao cabalo, o gato agarrado ao can, a gata agarrada ao gato, tiraban, tiraban, a cabaza non arriscaba. Entón chamou ao carroñeiro. Saberasco, podes miña man botar para a cabaza brincar? Xa vou! Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. O campesiño agarrado á cabaza, a muller agarrada ao marido, o fillo agarrado á muller, a filla agarrada ao fillo, o neto agarrado á filla, a neta agarrada ao neto, o cabalo agarrado á neta, o can agarrado ao cabalo, a gata agarrada ao gato, o carneiro agarrado á gata, tiraban e tiraban, e a cabaza non arriscaba. Entón chamou ao rato. Ratoski, podes mamá botar para a cabaza brincar? Tiraremos e tiraremos e a cabaza brincaremos. A gata agarrada ao gato, o carneiro agarrado á gata, o rato agarrado ao carneiro. Tiraron e tiraron e por fin me arrincaron. E todos xuntos o Samaín celebraron. Esta.